Uthando lwethu asibhekene emehlweni, uthando lwami nawe yayasikhulisa ngabambo lwami abanye basesada badlelwa ngumona bathi thina sobe sithandane bengabonile wena ngumaqondana wami. Amadlozi asekhaya vumile bathi ngumaqondana wasekhaya kuwe wethu bambo lwami. Yathanda sami uyangichaza wena uvele maseleke ngibona wena uvele ngelingelosi ngibona wena abekho abanye abantu ngaphandle kwakho uzohlezi kuwe enhlizweni yami. Wena bambo lwami uzohlezi kuwe noba sekunjani noba sekumnyama abekho la ngaphandle abezama ukuthathela wena. Yayazi bakhona abantu abazame bohlulekile hayi inhliziyo yakho ikhethe mina, ayikhethanga abanye abantu la ngaphandle. Hlezi ngicinga ngawe ebusuku, hlezi ngiphupha ngawe ebusuku, anilali ingqondo yami izula zonke iy'nsuku. Yazi isithandwa sami ngathi sibhekane emehlweni. Yazi isithandwa sami ungifundisile uthando wena ngibeka. Yazi uthando lubalulekile. Yazi uThixo unginike wena uthando, unginike wena. Ngathi yazi